berkenaan dengan ketaatan terhadap orang tua, saya teringat akan kisah tentang seorang yang taat terhadap orang tua pada masa Nabi Musa alaihissalam. Baiklah para sahabat sekalian, mari kita simak bagaimana kisah seorang yang taat terhadap orang tuanya pada masa Nabi Musa alaihissalam, yang mana dikisahkan pada saat Nabi Musa alaihissalam bermunajat di Bukit Tursina, yang mana suatu hari Nabi Musa telah bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, siapakah orang di surga nanti yang akan berjiran denganku?" Allah pun menjawab dengan mengatakan nama orang itu, kampung serta tempat tinggalnya. Setelah mendapat jawaban, Nabi Musa alaihissalam turun dari Bukit Tursina dan terus berjalan mengikut tempat yang diberitahu. Setelah mengikut tempat yang diberitahu, setelah beberapa hari di dalam perjalanan, akhirnya sampai juga Nabi Musa alaihissalam ke tempat berkenaan. Dengan pertolongan beberapa orang penduduk di situ, beliau berjaya bertemu dengan orang tersebut. Setelah memberi salam, beliau dipersilahkan masuk dan duduk di ruang tamu. Tuan rumah itu tidak melayan Nabi Musa. Dia masuk ke dalam bilik dan melakukan sesuatu di dalam. Sebentar kemudian dia keluar sambil membawa seekor babi betina yang besar. Babi itu didukungnya dengan cermat. Nabi Musa terkejut melihatnya. "Apa hal ini?" kata Nabi Musa berbisik dalam hatinya penuh dengan keheranan. Babi itu dibersihkan dan dimandikan dengan baik. Setelah itu babi itu dilap sampai kering serta dipeluk cium, kemudian dihantar semula ke dalam bilik. Tidak lama kemudian dia keluar sekali lagi dengan membawa pula seekor babi jantan yang lebih besar. Babi itu juga dimandikan dan dibersihkan, kemudian dilap. Kemudian dilap hingga kering dan dipeluk serta cium dengan penuh kasih sayang. Babi itu kemudian dihantar semula ke bilik. Selesai kerjanya barulah dia melayani Nabi Musa. "Wahai saudara, apa agama kamu?" "Aku agama tauhid," jawab pemuda itu, yaitu agama Islam. "Habis mengapa kamu membela babi? Kita tidak boleh berbuat begitu," kata Nabi Musa. "Wahai Tuhan hamba," kata pemuda itu, "sebenarnya kedua babi itu adalah ibu bapak kandungku. Oleh karena mereka telah melakukan dosa yang besar, Allah telah menukarkan rupa mereka menjadi babi. Soal dosa mereka dengan Allah itu soal lain. Itu urusannya dengan Allah. Aku sebagai anaknya tetap melaksanakan kewajibanku sebagai anak. Hari-hari aku berbakti kepada kedua ibu bapakku seperti mana yang Tuhan hamba lihat tadi. Walaupun rupa mereka sudah menjadi babi, aku tetap melaksanakan tugasku," sambungnya. "Setiap hari aku berdoa kepada Allah agar mereka diampunkan. Aku bermohon supaya Allah menukarkan wajah mereka menjadi manusia yang sebenar. Tetapi Allah masih belum memakbulkan lagi," tambah pemuda itu lagi. Maka ketika itu juga Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Musa alaihissalam, "Wahai Musa, inilah orang yang akan berjiran, yang akan menjadi tetangga dengan kamu di surga nanti. Hasil baktinya yang sangat tinggi kepada kedua ibu bapaknya. Ibu bapaknya yang sudah buruk dengan rupa babi pun dia berbakti juga.
Oleh itu kami naikkan makomnya sebagai anak soleh di sisi kami. Allah juga berfirman lagi yang bermaksud, oleh karena dia telah berada di makom anak yang soleh di sisi kami, maka kami angkat doanya. Tempat kedua ibu bapaknya yang kami sediakan di dalam neraka telah kami pindahkan ke dalam surga. Itulah berkat anak yang soleh. Doa anak yang soleh dapat menembus dosa ibu bapa yang akan masuk ke dalam neraka, pindah ke surga. Ini juga hendaklah dengan syarat dia berbakti kepada ibu bapaknya, walaupun hingga ke peringkat rupa ayah dan ibunya seperti babi. Mudah-mudahan ibu bapak kita mendapat tempat yang baik di akhirat kelak. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Walau bagaimana buruk sekalipun perangai kedua ibu bapak kita, itu bukan urusan kita. Urusan kita ialah menjaga mereka dengan penuh kasih sayang, sebagaimana mereka menjaga kita sewaktu kecil sehingga dewasa. Terlebih ketika kita memiliki seorang ibu bapa yang baik, hendaknya kita perlakukan ibu bapa kita dengan sebaik-baik mungkin. Walau banyak mana sekalipun dosa yang mereka lakukan, itu juga bukan urusan kita. Urusan kita ialah meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kedua ibu bapa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Doa anak soleh akan membantu kedua ibu bapaknya mendapat tempat yang baik di akhirat. Inilah yang dinanti-nantikan oleh para ibu bapa di alam kubur. Arti sayang seorang anak kepada ibu dan bapaknya bukan melalui hartawan uang ringgit atau hartawan rupiah, tetapi sayang seorang anak pada kedua ibu bapaknya ialah dengan doanya supaya kedua ibu bapaknya mendapat tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala.